Hai ripengrang, angni ia video-ko nisoenggipa sakprakprakkon, sakantikon, angni channel-ni bimung change ka·a na·simang ma·sijok, Domishal Production, ba Domishal Production-ni ong·emung sakantikon salam janapeta, Bangladesh ong·emung, mo ripengrang. Ripengrang, na·simang bako da·o information share ka·na re·baaha, na·song uina man·a, anga media-o Bangladeshni chikung A·chikrangni sabisini koborko aro Bangladeshni update-ko na·simang bako share ka·etaha, sualetaha. Indioba uno sakgittam A·chik mande me·chikrang dongamung mo. Sakgni mande me·chikrang dongamung. Ua sakantian Dubaurani ong·a. Dubaura a·songni ong·a mo. Dubaura upajelani ong·a. Sakantian da·ba nurse ong·ana. Saksa nurse, da·ba sakgnide nurse poraengana. Aroba bisong Dubaura upajelaon nursing ka·enga saksade mo. Uno dongpanomung. Ini daman bimuloge ua sakgni poraigiparang dongnomung. Uni batana. Uni batana mo. Aroba ripengrang da·ode dukni kobor donga mo. Dukni kobor ong·jok ia. Sorry, anga gusuenga, ini gimin mona disturb feel ka·bo ripengrang, anga jomonga, ini gimin gusuenga mo. Ripengrang dukni kobor ong·jok ian, ua sakgittam A·chikni corona virus-ni mamung symptom-in dongjana. Corona virus-ni mamung symptom-in dongjana. Symptom dongjani gimin isongde songrango gurie cha·e ringe gurie dongengana mo ripengrang. Songo gurikungana isongde da·ba. Kobor man·a, ua sakgittam corona virus man·gipa A·chikrang ua songtangon da·ba gurie dongkuenga. Indakonda manderang kene dongenga mo, jajrenge dongenga bisongni gimin. Bisong noko dongchukgija, noko dongpagija, bisong songko gurie gurie dongenga. Ini gimin ripengrang kenani ong·a mo. Isong aro ia sakgittam manderangni kengna nanggen mo, sakgittam mande conscious ong·na nanggen, isongni noko dongna nanggen. Ripengrang isong gurie guriemung maki panic choraengjok mo ripengrang. Eka dukni katta ong·a, ua sakgittam A·chikrang noko donggija, songtangko guriengana ripengrang. Hai, ripengrang an·ching isongna bi·etna mo, Isol isongna nama sense-ko on·pachina mo, noko dongkanana. Corona sabisi man·gipa saksa ruri hospital-ni kattana mo ripengrang. Bia uina man·a, test ka·ani ja·man bia corona sabisiko man·jok inimung. Uko uini ja·man bia hospital-ni kattani ja·man bia bini an·tangni seguako corona sabisiko man·etaha mo. An·tangni seguako corona sabisiko man·eta, ini ja·man bia kate kate dongemung, kate kate dongemung, bini ripengrang, bimung gamur ong·garang sakantikon bia corona sabisi batetaha mo, sualetaha ripengrang, namen dukni kobor ong·a, aro bia da·o bia biko rim·jok, bia da·o arrest ong·jok ripengrang, sepairang biko arrest ka·jok, arrest ka·emung, da·ba biko treatment-na da·ba watetengaha ripengrang. Da·o ia kobor chingni Bangladeshni namgija ong·a mo ripengrang, saksa corona sabisiko man·gipa mande bia hospital-ni katemung bia manderangna bia choraetenga, manderangko bia sabisi man·atenga, namen bilongen dukni katta ong·a mo ripengrang. Ripengrang, ia angni da·salni aganatani mo ripengrang, sakantikon mittelbea. Bye.